Hello. Sob manu osor te Jisu Krista laga naam pra salam ani ase de. Aji bi ami farm te jai ase. Eni coffee laga jaga te jai ase. To apni khan video hodai sai dia nishina skip nakuri na ami la video to sai dibi. Aji ami ki ase etu dikhai dibo, aro ami la vlog te to mix up thakibo, kheti ja, jungle ja, aro eni church te activities, gana khan, bacha khan kiba kura program lua, etu khan thakibo, aro gana khan, ami gana bana khan ekta duita thali kena patai thaki. To ami to sob ki pai etu batai ase. To apni khan khushi pra sai dia karne bishi khushi ase. Ami etia rasta te kekra ase na nai koi kena sabole kuri ase de. Kekra ase na nai? Oh, kekra, kekra ase na nai? Ami ai ase. Kekra, apni thakise koile, ami chutney banai khabo. Oh, kekra, ekta hoile bi dibi na. Yate ekta jai kena ase. Sabo, ase na nai? Oh, jo, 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 jo. Hey, etu ase de. Hey, ekta paise. Yeah. Hey.